Hey guys, tini ani dukan ni tini baji soknai. Yang baji phunukni sari. Tini ani dukano to joto no phaikha, baji rok twlang kha, tak khe last moment hai pu tei tongkho, ang tak tini khe sok tini je tini kaisa jatra khe joto no to sok kha, ang sisi sok ya. Ya, jabo tamoni sanai tak tara baji si sok tini. Ekdum belai naithotok. Tara baji chung khai chongkha. Tara baji no kisa kisa chungwi kha guys, naidi. Direct songnai naidi. Mane kuno dino direct songmai ya, abo tara baji se ma song, tara baji no thangwi di ro. Eko ongwi thaka guys, second si ongwi thaka. Guys, so. Color da simo. Color ini ya na. Busuk long. Hi. Guys, nakhana ani runi baji. Busuk long. Pai phai baji jotono. Jotono pai phai baji. Je tak mai baji. Tei collection kwbangma tongo. Collection kaisa kaisa sadi. Je guys, naidi ko oro khe moso baji. Jara moso baji, nani khe moso baji na mano ko mai baji. Oro hwnkhe mes baji. Oro hwnkhe basi baji. Obo hwnkhe 12 round sok. Obo hwnwi hwnkhe kera baji, jotoni kera baji hinwi sigo, kera baji bo khe obo hwnklai, abo tamoni sanai unlimited, nini 28 baji. Moso baji ta, tarpore hwnkhe naidi guys, oro hwnkhe tongo nini light, jodi abo diya nangkhe diya tongo, hwnkhe huk, norok jodi ibo khlai 12 round ni huk nangkhe huk tongo. Skylight nanai khle skylight tongo. Bo ekdom obo quality kaham skylight twi phaijak. Lighting nanai khle guys, lighting tongo, podre pod, uko dami dami mai baji tongo. Iro hwnkhe, iro khe rocket baji guys, iro khe rocket. Obo jodi norok single shot nanai khe single shot ni bai tongo. Khwna bo din tongo, tini almost khali bai kha, motamoti kwrwi bai kha. Hwnkhe 50 round nanai khlai, ibo khlai norok moso baji. 1K. Round, unlimited norok moso baji songno unlimited khlai norok obono nai mano unlimited. Hwnkhe bayasong, tini Lakshmi Puja ni twi ani twi norok twi, ani yang twi khe norokno bai asa khaio norok jotono kaham kwrwng tongbai ma hinwi. Ang wish khaio norok tini dino happy Lakshmi Puja jotono anando khusi khe tongbai di. Be safe, safety khe norok baji rok phutai rwdi. Ang sino asa khaio, hambai. Khulumkha. Khulumkha.